swo kereke ya hina. Swi vula ku na ha ri na ntirho wa ku dyondzisa swinene. Loko munhu a za a va ka Kreste i socha ra Kreste. Se evusocheni ku hava mpfula. Ni vula ku hambi ku ne mpfula ku hava ku a va yi ntirhweni. Ku na socha endzeni ka mpfula. Evusocheni ku hava ku na dzindza namuntlha a ku tirhiwi. Ku na socha endzeni ka ku dzindza. Evusocheni ku hava rihati ku ra hatima a ku humeli hi ri landzelekana. Ku na socha endzeni ka ku hatima. Evusocheni ku hava bubutsa. Ku na socha endzeni ka bubutsa. Amen. Haleluya. Amen. Se ku hava xidzedze evusocheni. Ku na socha endzeni ka xidzedze. Amen. A ku kereke ka kuma mhaka Swi twa, swa twala. Haleluya. Amen. Ene ni dyondzisile siku rin'wana. Ni ku don't wait for perfect condition because there is no such in life. Mi nga tshuki mi yimela maxelo lamanene evuton'wini hi ku mi nge tshuki mi swi kumile swilo sweswo loko hi maxelo lamanene. Swi vula ku hi tirhela Xikwembu loko ku ri karhi na loko ku nga ri karhi. Mo ni nyika xikombiso lexi hi nge se ya ku chumayela. Yesu siku rin'wana yi ri a twa ndlala ivi a hambuka a nghena nhoveni a ya ka nsinya wun'wana wa kulu. Twanani xi nga ta hlamarisa. Rito ra Xikwembu ri ri mara a ku nga ri nkarhi wa makuwa, mara Yesu a lava makuwa. A jikajika nsinya lowu wa makuwa. A nga ma kumi makuwa hikuva ku nga ri nkarhi wa yini? Wa makuwa. Loko a nga ma kumi makuwa, a ku eka kuwa, a wu nga ha tswali na siku na rin'we. Kusukisela namuntlha, ku rhukanile, yi ri nsinya luwa wu sungula ku oma kusuka emitswini, wu za wu ya fika le henhla, wu tlhela wu tikomele nsinya wa khale wu omile, wu rhukanile mhaka ya ku mihandzu a yi kumekanga. Mara a ku nga ri nkarhi wa mihandzu. Laha hi dyondza ku Yesu u lava mihandzu loko ku ri nkarhi na loko ku nga ri nkarhi. Yes. Haleluya. Amen. Se a hi va byeleni lava le ka ri na vona. Mfundhisi ve hi masocha, socha a ri languti maxelo. Haleluya. Kasi xin'wana xi nga ta n'wi pfuna i ku twa voice ya mfundhisi kumbe nchumayelo wa mfundhisi leswi a swi chumayelaka. Kumbe mo ni nyika xikombiso. Loko no vulavula sweswi ni ku anthropos ege theos alei. N'we mi ta hlamula ku yini ka sweswi nga swi vula? Anthropos ege theos alei. Mi ta ku yini? Mi nga hlamula swi nga swi kwambu swi vula yini? Mi ta responda mi ku yini? Mi nga responda mi ku yini? Anthropos ege theos alei. N'wina mi ri yini? A swi tivi. A mi swi tivi mhaka ya ku ni vulavula hi Xigriki. Amen. Anthropos i vanhu. Lige i ku vulavula. Theo i Xikwembu. Kalei i ku vitana. Se loko ni ku anthropos lige theos kalei, ni ri vanhu va vulavula va ku Xikwembu xa vitana. Se mara loko mi nga swi twanga, mi nge hlamuli nchumu hi swona. Se swi vula ku mi fanele mi tiva language kumbe yini ya mfundhisi wa n'wina. Mi ta kota ku respond, u ta responda ka swilo leswi u nga swi twangiki. Se swi na nkoka ngopfu. U ri yini Yesu Kreste? U ri ni tiva leti nga ta mina, na tona ti tiva yini? Voice ya mina. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Siku ra namuntlha hi siku ro xaveka. Siku leri ra ku pfuka ka Yesu. Yeah. Hi ku hi huma ka Good Friday hi ri ka Easter so mara mi khensa Xikwembu.